ma olen Merili , ma olen ja siin inimene ja täna ma õpetan , kuidas teha selliseid miniraamatuid . mina küll ei tee raamatuid , aga noh , kuna te nägite siit kanalilt juba , et me tegime neid mini , me tegime neid ponivideosid , siis me ilmselgelt , ma tegin selle jaoks vihikuid , aga ma õpetan teile , kuidas teha väikeseid raamatuid . põhimõtteliselt , et te lõikate sama suured tükid välja ja siis panete need üksteise sisse , ükskõik mitu lehekülge te tahate . ja siis võtate klammerdaja ja siis klammerdate siit kinni ja siis kirjutate sinna peale ja siis kirjutate sisse midagi . ja see ongi väga lihtne . jah , ma loodan , et te saite midagi aru , ma ei saa näidata teile , kuna mul ei ole praegu klammerdajat , millega see kinni klammerdada , nii et ma loodan , et te saite aru , aga seda saab kõik muud moodi ka teha . vist . aga nagu niimoodi tegime mina ja jah . nii et aitäh , et te vaatasite seda videot ja näeme järgmises videos , mis on ponivideo , võib-olla .